My great people, breaking news, breaking news, update, update, update. Update, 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 update. Update, update, update. So, I'm very happy today. I received a call from Abuja this evening that the Oba of Benin is looking for how to see President Buhari. President Buhari, this is a message to Nigeria president. Make una dey listen to wetin dey happen. Say only me one no go fit hear this one. Abeg, una invite una friends. Wa give video now, I say, "Can I see YG?" Abeg, if you are watching me, let me write hello. Let me know if somebody is there. I don't know what is. Sometimes my phone, I don't see comments. Yes, yes, yes. Update, update, update. If you are hearing me, write yes, or I on the video, off it again and start it. Please, just write yes if you are hearing me. There's a breaking news from Abuja. I don't know if this thing is working or is it working? Maybe I go on wrong phone. Please, if you are hearing me, write yes, so that I no fit come talk the thing no dey work. Please, I want to see yes. Just write yes, and I want to hear update to breaking news from Abuja. I'm very happy this evening. Please write yes. Let me see your yes. There is a very breaking news from Abuja this evening. Please write yes. Let me see your yes. If una wan hear the news now, una write yes. Una write yes, because I say for house, noise too much. I say only me one no fit hear this news. Now we need to tell her. Please, I want to see yes. If I see yes, I know yes, people are watching. Wagbe yes, yo. My brother, let me use broken English to analyze it. Please write yes if you are hearing me. Write yes. They call me, I did not believe o. They send me picture from Abuja where Oba of Benin take kneel down, dey beg President Buhari. The first time wey they first go before, Buhari tell am say make no worry. As I dey talk to you now, Oba of Benin dey try to see Buhari since how many days, they never fit see am. Even when Jagaban come Benin, Oba of Benin na strong APC man o, but he no fit see am. He dey look for, he say make people come dey protest, make people come dey fight for am. 2 billion naira, wetin no fit happen for the whole Igbo land or Yoruba land or not? 2 billion naira na federal government dey give traditional ruler for Edo South. Na only the Oba of Benin dey collect the money. He no dey give anybody. He say na emperor, empire. They still dey see empire for Nigeria. They no dey see empire for Nigeria. He say na empire. You be empire, why you go dey kneel down dey beg President Buhari? They say he kneel down o. Hey, as we dey talk so, he still dey for Abuja. Your Jagaban wey you say you wan come become president of Nigeria, you say na Jagaban na him go be president for Nigeria. No be so you talk? I think you for wait make the Jagaban, you for wait for am make you receive am yesterday na. Make you tell am say the 2 billion naira wey you dey collect for federal government, local government allocation, you see am? People dey complain, road no good. You no see wetin the Oba of Benin dey do na? 2 billion naira. If you talk, if you challenge the Oba of Benin, they will go kidnap you for your house. They will kill you. If they no kill you, they go kidnap you. People go say na missing person. They no go see that person again for life. Many, many, many people wey the Oba of Benin and their late father, they go kidnap the person, they no go see am again. The person will be a missing person. They don tey wey they dey do all those things. I know say God must answer our prayer one day. If you come to everywhere for Africa, Benin women prostitute everywhere. If you dey think about cultism, all the money wey the federal government dey bring come, make they take repair our states. This man wey you see there so, na him dey collect am. He get two private jets. Even Obi of Onitsha, Igbo people say they know how to do business. Obi of Onitsha no get private jets. Seven local governments, dem dey give us, dem dey give each local government from Edo South, from where I from come. Dem no say make dem dey give Oba, make dem chop the money o. The money dem dey give each local government for my south, 300 million. The Oba Benin dey collect 30 million for inside. If you calculate 30 million times 7, 210 million naira na Oba Benin dey collect every month from federal government. If you calculate 210 million times 12, that is 2.6 billion every year. This criminal wey dey see so, e go tie juju for waist. E go carry juju full everywhere. They dey deceive Benin people. All those Benin people be say after 100 years wey oyibo people dey civilize us, many of them still remain mumu. They never still wake up. Wetin dey surprise me o, you go see some Benin man go see Igbo man, you go dey tell Igbo man say, "Ah, we be empire, we be kingdom, we be empire." Where the empire dey for Nigeria? They no dey see empire for Nigeria o. Traditional rulers na dey Nigeria. My people, I say only me one of you hear this o. When governor, when they dey do that their yeye Igwe festival, where our governor go there that day, where governor go palace. This no be only this Oba Benin dey smoke cocaine for Nigeria o. I dey hear say many, many people dey take cocaine, but this man own, he own na mumu na dey worry am, mumu, mumu and stupidity na dey worry am because they dey kill human being. When our governor go there, that palace that day, our governor no kneel down for am because our governor don already know say this Oba of Benin, he's just an ordinary man. He's a foolish man. He's a criminal, bro. The money that they give my local government every month is 30 something million. Now this man, they collect am. 30 million wey they give my local government. Una help me ask the Oba of Benin say, for how many years now? 6 years now. Wetin they use the money to dey do for my local government? Once the dey allocation come every month, they go just pay 36 million, 34 million to your account. Nobody dey even dey ask am say, "Oh, yeah, Uda, wetin they use 30 something million dey do for my own local government?" But see, Ifeanyi Wegbina, he say na empire. Pharaoh for Egypt, he get empire. I mean, na Pharaoh empire, I mean, na kingdom him get. E no end. Pharaoh no end, he end. Wetin they call the Roman Empire no end. Answer me, idiot. You know, Roman Empire never end, e don end. Greece no be empire. Usman, Ottoman, that is, for Turkey, they no be empire. E never end. You say you be empire, my brother. If una see wetin dey happen for my state, no be small thing. Even the son of our soil, Osa, what do you call the name? Igbinedion, this most successful man in our state, Osawaru Igbinedion, Esama. This man don organize them Eddie Murphy and them Curtis Ugbo and them, what do you call them, and all those criminals, those twats. See me, they dey insult Esama. Eddie Murphy, I want tell you one thing. All those things wey you dey do so, Ota Okole. You see, nothing wey get beginning wey don get end. As you dey use your mouth take dey insult Igbinedion, dey insult his children. Igbinedion no be him be land grabber. No be him dey collect money for local government allocation. E no dey collect 30 million for your local government. As you dey insult am, one day you go face justice. Thank God now say the governor wey we get for Edo State na good governor, na governor of justice. I think you say you be empire, you be kingdom. No be you get empire, you get land from here go reach Jamaica. Na you dey control land. I dey expect you now say as you control land go reach Jamaica now, you suppose to tell Buhari make Buhari comot for that place. Oba Benin suppose to tell Buhari say, "Ah, comot for that place, so na me be empire o." You no come carry empire. The empire no move. The empire no move. Come carry empire. Empress. Empress Eba Eware the Nozu Una Ayoyowa. If you go in palace, he married three of his sisters. His own sister, abomination. His own sister, oh, that will not even do. This stupid man wey dey see on top of here so, he still marry two biological sisters. They fuck them. They use IVF till they born. Children wey you born, you never take care of them. Our land, na they sell. Our land no nearly finish. See na kingdom o, or be na empire im be. We no know where the empire for start. Come tell us where your empire reach. You see na you get empire from here go reach Enugu, Ogun kill you. Which time you take get empire reach Enugu? Enugu people no dey here. Una, anytime dey wey Oba Benin come get empire reach Enugu. You see na you from here get empire go reach Onitsha. History say the people of Onitsha, Onitsha Adonidu, they ran away because when the Oba Benin came, they came from Ile-Ife. They were using us for human sacrifice. The people of Onitsha, Eze Chima, they escape. How you come take get kingdom reach where? Now say, only me one no fit hear this one. Now say, Oba Benin, eh? The only thing wey go save you now, go carry Sanusi. Your namesake, Governor Lamido Sanusi, former governor of Central Bank, go carry am. Yamuel Ilegbe. If you carry Sanusi, then you Sanusi go get empire. You go still get your empire. Stupid people. Oh, for the whole Nigeria, na only this Oba Benin na him mumu pass. No be only that one, no be only you want to smoke a king. How they go dey give you 2 point something billion naira every year? The money, they no say na your own. This man wan talk, he say Benin people na him slaves. He say he go fit kill as much as he can kill, they be slave to am. Who be your slave? No, Wawagbon. Look at Igbinedion, where Eddie Murphy come out, na Eddie Murphy dey insult Igbinedion. Eddie Murphy, eh? Na me this time around. Na me this time around, na me go go report you for station. For Nigeria, when I reach Nigeria, I go put petition against you. Anytime wey Eddie Murphy take enter Nigeria, I'm going to get you arrested for insulting the great man, the greatest achiever, the Doctor Osawaru Gabriel Igbinedion. Na me, na him go use police take arrest you. And if they arrest you, they must charge you to court. All we have to agree. Except you, uwa eko ye we boya wo, you use abroad take do house. Uga ire wetin Igbinedion do you? Eh? You come tell us. We, the indigenous people of the land, that state, na we dey tell you say the Igbinedion wey you dey insult, who send you make you go dey insult Igbinedion and our governor? We had to tie. Wetin Igbinedion do you? They say na, he say na Igbinedion dey sponsor me. Na governor dey sponsor me. My brother, nobody dey sponsor me o. Na light na we dey fight for. Our governor is doing a very great job to make sure that our life succeeds. My people, I say life be. Nothing wey go up for this life, you know, e come down. We will tell Oba Benin, you go see na empire he be, na emperor he be, he dey chop person. Look at Benin people everywhere. Many of them are hopeless. Many of them don't get village again. Oba Benin use cultism take spoil all of their life. Say me I cannot talk again. Even though I say these words, na tomorrow na world dey end. Me, I go still talk. Even till the minute I go end. But for my life, I am very happy now today. Say, look at you now. You are in Abuja. Am I running to Abuja now? No be the same Abuja na move for one come out that day now. If I dey coming from abroad, I come down. I think say na you get land. Why you go go dey beg Buhari now? Even Sanusi, Governor Lamido na Sanusi. Buhari na president of Nigeria, he be na Aso Rock if dey get power, not be for Edo State. You say make Eddie Murphy and their gang, make dem come dey insult all those Benin Enogie. Wetin be their offence? Money wey government suppose to dey pay them every month, only you wan dey collect the money, and you still dey tell them say you get land. Each village dey sell their villages. Oba, how market now? I will be in Nigeria the month of April to come and do my father burial. I no talk am. I say my father, I will never bury my father until God will destroy you. I think my father, anyway, my father is today now is inviting you to come and answer. What do you think he say? Oh wait, oh wait, we have Agbewa. You see what I did, what God used me to do. My father will not be buried though until Usun Wuneredagbowe. God will punish you for killing my own father. Look at what is happening today now. Those people that are shouting, "Mommy face, Eriamba," are you not seeing what is going on now? You will kill somebody. People will still be hailing you. You kill somebody. What was my father crime? What did my father do? They did to warrant being poisoned to death. I am a human rights activist. I have a registration. We have registration of our organization. We have a foundation. You took me to court. That one was not okay for you. You said you want to behave like you are a Pharaoh. Where is Pharaoh today? The Bible said the Egyptian you see today, you shall see them no more. Eddie Murphy is now crying now. People should come out and help and start insulting Obaseki. Do you see anybody came out to insult Obaseki? Nobody. Oh. When Oba Benin was selling all those village lands, appointed to him, Oka Egele, Okao, collecting 2 point something billion naira every year, collecting 200 and something million naira every month, collecting millions of naira from all those companies we have in Edo State. Only him, oh. How many oil well we have in Edo State? Oba Benin is collecting money per each oil well. How many? See, if you are from Itsekiri land, look at what the Olu of Warri. Olu of Warri cannot be collecting the whole three local government money and be eating it. They have three local government. We have seven. Only Oba of Benin single-handedly collecting the whole money. Just imagine. Look at our life. When you go home, Oba of Benin will recruit his Aye confraternity. He will go appoint them in your village. What cannot happen in Yoruba land, in Igbo land? Look at what the Oba of Benin is doing. Look what the other thing, wetin he do that day. You see, say na Obi, na Obi dey trend. Obi, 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 Obi. Now he just see run. He say make Obi come, he wan pray for am. He don give am water, make him drink. Oba, I hope you for go meet Obi now, go tell Linus Obi say, ah, you are in trouble. Who come support you now? Na Murphy face cause the one wey e dey for you. The way they do, oh, look, no, what no, people wey go build house for government land. Abato Baze, na he go sell government lands. Oba of Benin and their gang, na they go sell government property, government land. Na just see where government land people go dey build house put. Oba of Benin dey sponsor them. Then this person go come out. E get one idiot wey come out. He say, as everything just be now, a friend die. A friend die. Na he wan die. So my brother, if you don't know where you wan die, run enter motor, make motor kill you. The country wey for America wey for dey come, make God punish your heads. Person wey sell government land for you, no go hold am. Make Ogun kill you, kill your generation. Abato Obaze wey sell government land for you, no mention your name. Ebam Agba wey dey sell land, government land, no mention their name. Joshua Edo, Oba of Benin na appoint them, make they dey sell government land. Say na Oba na get the land. You wey come out dey talk say na Obaseki head na go kill you now. Because una don see say election dey come now. We beg election day when is Obaseki. If na so they take dey build house for abroad, all those costs una dey cost, e go be blessing for una. But if no be so they take dey do am for abroad, una so na come dey spoil our governor name, eh? Na God, na devil, na go shit for una generation head. Since I was born, I never see governor wey say yes, our people. The man is laying a foundation. Look at people, all those. You might look at what happened the other day. Central Hospital, e relocate am from that place. E relocate am go limit, wetin they call am, Stella Obasanjo Hospital. Build hospital for there. E use that place, want to have Central Museum. Kola Edokpayi dey carry camera dey go there. Hey, Oba, governor don destroy hospital. Why go no man? E dey build ShopRite for Benin. We no get ShopRite for Benin. Una still carry a video go there. All those things una dey do, una go fit go Rivers State, go try for Wike, Wike wey dey make noise. Ba, ba, ba. Eh? Our governor head na go kill una. Look about Benin na Buhari. Buhari, my president. The president I love is Fulani people. God bless you, sir. I love Buhari so much because I love a man who love his own people. Buhari love his own people. Buhari, abeg. Abeg, President Mohammed Buhari. Abeg, sir. Look my face. We are all suffering, scattered all over. Every time they deport us, come from abroad. We have a place where we come from. Oba of Benin and their criminal terrorists. And then they drive us comot for house. President Buhari, please. Use EFCC take arrest am for Abuja, make e pack money dey with am o, president. Presido, abeg, abeg, sir. The way una take do Doyin Okupe, but this Oba, make una just frozen all your account. E get account for South Africa. E get account for Dubai. Abeg. President Buhari, make na EFCC, make dem take write Dubai, make dem seize all those property for there. Abeg, my president. I know say many of una now, una go dey fear. What is that? All of them dey turn around, dey go dey follow the other side. Wetin dey happen? Which one dey come? The door spoil, the door no good. Ew. My brothers and my sister, I am very happy. Oba Benin, come back home. Come back home. Oba Benin, come back home. Shame, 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 shame on you. Shame, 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 shame on you. Please, abeg una help me share this video. Wagume guy. Wagume, my body dey sweet. God is great. Abeg. Make una help me share this video. Wagume guy, wala, why moha? They no go destroy una house. If una dey fear say if una share the video, say they go destroy una house. Those one wey they do before, wey go destroy Skimmy papa house. E go destroy Skimmy house. E go destroy, wetin they call am? E go destroy this guy house. Wetin they call this guy? Yo, Isekure. E dey destroy people house. And with all those destroy house wey don destroy, shame on you. I dey even dey hear now say you wan come beg me. Oh, my oga, my oga, my oga wey dey here. If una go agree, if you beg me, make I agree, una write yes. Una wan make I agree or write yes or no? They say they dey plan now to come beg me because court case don reach ground now. Una go agree? Abeg, I wan see una yes. If he gree, if he come beg me, this useless Oba of Benin, una go agree? If una go agree, una write yes o. Me, I say whether una write yes. He say he wan come beg me. I want to see because many of una dey fear. Una go gree make if he come beg me, una gree make I, by that time, I want to talk am. If una wan make I accept the beg of Oba of Benin, na him wan come beg me now. Una write yes. If una wan make I no agree, una write no. I wan see una comment. Nobody go destroy una house. Make una write yes or no. Ono kpairo na ogwo wawa. Fear, fear no good, my people. Fear, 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 fear. Make una write. If you want make I accept Uche, God go bless you. See, all Benin people wey dey here, all of una dey fear. No be una many pass for here. Eh? Me I see how many people write yes. He say, they say nothing happen, bro. They say the Oba of Benin say wan come beg me. Na on the 1st of March, na we dey go court for appeal for Germany here. As he carry me go, wetin dey call that court? High court, that is Amtsgericht. I win am. So now he dey carry me dey go, we dey court of appeal now. Then they say make he come pay 11 million. He don already pay 11 million naira. Wey our people dey suffer for Benin, they no get food to chop. Hunger wan kill people for Benin. Hunger wan kill people. No food to chop. He carry 11 million naira. I think I don know that time say the Oba of Benin offer me 100 million plus mighty land, plot of land. I talk say I no dey collect. But if na some of una, una go go carry. You see am? I no carry. He dey Abuja now. They say he dey even dey find how he wan take see Buhari. Buhari no even give am face. Even Sanusi, Lamido Sanusi, wey Ganduje wan push am comot for there. Na so he dey get mouth. Nigeria is not good. Nigeria is, with the time wey you dey talk, the time wey you dey talk say money miss, nko. You say money miss. Na so money, na so Jonathan carry 500 billion for account. But when the thing come reach your turn, ọ̀wàwà wey gbé o, eh, ọ̀wàwà wey gbé o, eh o. Look at the people wey Oba Benin send me, they carry me go court now. Wey they say carry me go court here. You know how much he bring come? 100,000 euro na he carry come. All this one come call me. They think say I be mumu o. They call me. They say the 100,000 euro. They no tell me say he bring money o. They come tell me say, "Ah, my brother, you be our son." Wey money dey shock them, my brother. Do you look me like a man of 100,000 euro? Good name is better than riches. You go kill my own father because of the struggle. After you don kill my papa, my papa don die. The next thing wey see happen, you say me I come dey talk about Atokpe, na God go punish, na devil go shit for your mouth. Who go come dey talk about Atokpe? Me? My brother, if you never hear wetin dey happen, na update o. Na wetin happen to Sanusi, na him happen to the Oba of Benin now. After the election, after the reggae play the blues, after the EFCC will come arrest Oba of Benin after the election. 'Cause the money wey federal government dey bring every year, 2.6 billion. They say make dem dey use the money, make dem dey help people wey dey rural area. People wey no see money take go hospital. People wey no see money take pay for medicine. People wey dey sick. People wey rain carry, wey dey call am, breeze carry their house, roof of their house. Na dem dey give o, say make dem use those money. Dem dey bring the money come, dem say make dem each local government, dem dey pay each local government 30 million, 36 million, my people. Na the money na dem come calculate now, maybe every year, Oba Benin dey collect 2 point something billion. Na dey put for im pockets. 2 point something billion. Nobody dey even dey ask am say, "Oh, Oga, wetin you dey use this money take dey do?" He say, do you know say the Oba of Benin is richer than President Buhari? This bastard, so this cocaine addicts. Na only one dey pursue me dey go. Look at so many of my Benin people, all of the, if you talk, if you Benin man, they go just go your village. If you reach your house for Benin, there was Tony Kabaka. They go destroy your house. If they catch you alive, They go just bury you alive. Police no go talk. But today, we have a PDP governor, the wake and seek governor. We love that man. He go hand over to Ishan man. Una no worry. They say they use some Ishan people wey their head no get, wey some Ishan people wey dey get madness for their brain. They dey use them take dey attack governor. The responsible Ishan people, the one wey get wisdom for inside, they will continue to dey support our governor. Next year, me, I go do Uromi. I go stand for podium, dey campaign for Ishan governor. If e reach the turn of Esan man to do governor next year, I go use my own money take buy flight tickets. I go come campaign for Esan man. They say they deceive people say na, yeah, some people say na PDP, Labour Party. Na they wan go vote for, my brother. Na Labour Party na wan produce Esan governor. Mumu, e no get sense, Ozuo. Una never know wetin dey happen. Na next month na be election. Tinubu, na no see wetin dey happen to Tinubu now. He go say blah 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 blah. See, I think you see the way they take run Tinubu show. After the rigging and the blues they play. See Tinubu, blah blah. Agba, na Ewa, how you call am? Ewa, Ewa, Ewado, Ewago. Dey talk blah blah blue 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 blah. Me, na I use my mouth take talk am say, first time in history, I say na Atiku Abubakar na go be president of Nigeria. Make una no worry. Make una dey talk say, "Eh, na Tinubu, na Obi." Some people say they hate me because say I tell them truth. I am not going to vote. Everybody know the person wey go win North, na him win Nigeria. Na 19 state na him dey North. The only threat wey Atiku get for North na him be Kwankwaso, no be Obi. No, they no even know Obi whether they exist for North. The only thing wey I come happy put say the Igbo people wey dey stay for Nigeria, the Igbo people that are living Nigeria, they know say na Atiku na him go win. Those one wey dey for Dubai, wey dey for Ghana, South Africa, those one wey no know, they no know politics, wey no get voters cards. Na all those one na dey talk say na Linus na him go win. As I talk to you now, I am highly respected in Igbo land. Anything wey I talk come out from my mouth, it must come to pass. Bro, I am a prophet. Forget all those ones say that they talk blah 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 blah. Those prophets wey dey see vision. I see a vision. One man, everybody don know this man. He just come from nowhere. He just become president. He just become a press oga. Na lie. That vision wey they give you, na for make church, na make church for full. Bro, I will never lie to you. Free and fair election, Atiku go win. Free and fair. Wike, Atiku no need Wike to win election. Atiku no need Wike to win election, bro. Na 19 state na e dey North o. Atiku no go gree get 25% for the whole 19 state. I dey ask you, how many states you need to win before you become governor, president of Nigeria? No be 24? How many states dey for Yoruba land? Six. How many states dey for Igbo land? Five. Peter Obi na Igbo man. Na five states na him dey in state o. Tinubu dey get six states. South South nko, we have Ijaw, we have Akwa Ibom, we have Cross River, we have Edo, we have Delta, we have, what do you call each other place again? We have Edo, Delta, Rivers. Oga, na only five states na Atiku need from South to be president. He no need, even though the whole Yoruba people no vote for am, the whole Igbo people no vote for Atiku. The only thing wey Atiku need to be president na five states from South. If Atiku can win Edo State 25%, He win Delta 25%. He win, wetin dey call that state? Wetin dey call am? Akwa Ibom State 25%. No be three. He win, wetin dey call am? Bayelsa, four states. If he win Edo, Delta, Bayelsa, and Akwa Ibom, if he fit get 25% for Cross River State, even though Igbo people no vote for Atiku, Yoruba people no vote for am, he go be president because they get 19 states for their region. But Tinubu nko, na there wahala dey o. Tinubu na six states na im dey get for Yoruba land. If Tinubu win six states, if you six states, e go remain 18 states. Make Tinubu take get 24 states. Where Tinubu for wan get 18 states? For where? Igbo man, maybe if they carry money go Igbo land, they fit get 25% vote for Ebonyi because Dave Umahi na good man, he work. They go fit give Dave, they fit give, wetin they call that guy, Tinubu 25% for Ebonyi State. They will use money, make fit pay 20,000 for each vote. They will give, wetin they call am, for Hope Uzodinma. If you use all those, wetin they call am, all those Ebubeagu, you use Ebubeagu to use gun to chase people enter house, they go rig election. They will give am 25%. If you add wetin they call that state? Wetin they call that state to Ebonyi and Imo State? It could be eight states. Maybe they say they add Cross River State, you know, it will be nine. Na nine states now you want to do president. What about Obi? Mumu people wey no go school, wey no get brain. God will set us free. When you are talking about Biafra, my brother, face Biafra. Politics is a game of arithmetic. It's a game of patience. Not making noise on social media. Hey, Obi win for pool, oga. To win for pool, come win for ordinary grants. Mumu people, na it too much pass for social media. Because many of us come to Europe, people like me, na secondary school that I go. I no fit dey follow person wey go read the political science. They argue wetin he read. Our mumu never do. My people, Edo people, make una no waste una vote o. Obi is a member of a PDP, 100%. Kwankwaso is a PDP member. Atiku, a PDP member. No be PDP dem dey. Na only Tinubu na him be neutral person for inside. And they don first tell Tinubu say, Baba Agba, Baba, forget about this election. You don old. Bring somebody come out like Rotimi Amechi. He no carry Rotimi Amechi come out. He no carry Osinbajo come out. He say na Emilekan. Na your turn. No be na person wey win election, na they go give o. You know say Buhari no dey follow how they campaign. Buhari don already know say the man go nowhere. Buhari. Una eye never open. See, I want make promise today. All those prophets wey dey prophesy, hey, I see vision. Obi come be president. Obi na he be youth. Obi na oga. Na next month na he be election, February 25. If una no come out come repeat that vision, na Ogun go kill una. That vision wey una see, una go come, if una no come out come revisit that vision, na devil go shit for una head. Una be fake pastor. Instead una don tell people the, see, life is very sweet. Tell the people the truth. Wike dey cry today now. He say make dem give am PDP chairman. If dem give am PDP chairman, you wan control the party. No be you be president. Na you wan dey decide, abi? Bro, come control now. Come control the party now. Mumu man. Come and control us. We dey wait. E dey shake. E dey shake. We dey wait. We dey wait. Bro, I will be in Abuja by April. You go know, I go even make live video. When I wan go see Mazi Nnamdi Kanu, I promise Almighty God, una go see me when I go see Mazi Nnamdi Kanu for DSS sojourn wey dey there. I will see him. People say I no go fit enter Nigeria. Oga, no talk that one again. All those ones make noise, blah, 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 blah. No, make noise, blah, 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 blah. I no dey make noise. I will just go there. He say, if your hand clean, why you go dey fear? I will go and see Mazi Nnamdi Kanu direct, one on one. Wait, me dey fear? My name dey on list. I kill anybody? Am I not a citizen of Nigeria? We never divide Nigeria. If Nnamdi Kanu is a good man, I will never be a foolish people. Mumu people, una na so pastor dream. Na Nnamdi, wetin they call am na Obi will be president. Oga, na next month na him be, my brother, if Obi no be president, pastors, Ogun na him go kill una. All those fake pastors, na Ogun go kill una. The way Nigeria be so, you like am like that, Oga, the Bible wey you dey pray, wey you say God take tell you, if the God no come show am for real life, na you say na that God na him go punish you. You people are liars. I remain. They dey report my Facebook. This boy is preaching hate speech. This boy is doing hate speech. I have never come out one day to insult an Igbo man. I have never come out one day to insult a Yoruba man. I have never used my mouth to insult Ijaw man. But I have always come out to tell our people the truth. You running from here, from Sokoto to Kafanchan. Bro, bro, na our party, na we president. We don win, we don win. What I only be your page. What I happy. I say if anybody get message wey wan talk, if you get message wey wan go send Nnamdi Kanu, come tell me now. I dey live for Krefeld, Germany now. If you have any message to tell Nnamdi Kanu, come and tell me now. I will be in Nigeria by April. First thing, I will go and see Mazi Nnamdi Kanu. I am going to see Mazi Nnamdi Kanu. Who wan arrest me? E dey shake, e dey shake, e dey shake. E don shake. I no dey make mouth. I say, see, na we dey talk. I say I go land for Abuja there, gbim. Bro, dey fear for who? Na police you dey talk. If na police, na escorts. Bro, I no kill person for Nigeria. You no go fit enter Nigeria again. No be the Oba of Benin dey beg Buhari na. Buhari dey look for me. Who wan arrest me? Me get lawyer for Abuja o. Oga, me, I be enemy of my state. I do anything? Wetin I do? Oba of Benin is just a common man like me. Oba of Benin cannot even arrest me because I have police escort. I have my police. He get police escort. I get police escort. The only thing he can do, can he stop my police convoy? My brother, na convoy I dey use o. Hilux. I too see when I dey go na Hilux, na e go dey front. My car go dey center, another Hilux go dey back. Na military Nigerian army na e go dey guide me. No be our party na e wan win president. You no dey see am? You no go even see am why I even go visit Delta State Governor Doctor Ifeanyi Oduanga. I go go visit am for what they call am? Delta State for Asaba. Una go even see am where news go carry am. My brother, stand for truth o. Stand for truth. No let people deceive you. Obi na your brother. Obi no be my brother. See, na me, na I use my mouth take talk am. Una go mark today. If I lie, the next president of Nigeria is Governor Chukwuma Soludo. Na people come dey talk am. Na me first talk am o. Na me, na I first talk am say na Soludo, na him go be the next president after Atiku. Una go mark this thing, but una no go remember me again. Una go dey talk am say one prophet talk am. All those fake prophets. Na me, na I use my mind take talk am say Soludo. They don already see. Na me, I see am for dream. Say the next president. No be say all those one wey dey, all those yeye pastor dey talk o, all those fake pastor. Na so they see one man. Nobody, you go dey say that Obi na the man. The man, the party wey the man dey. The God tell me this man was one party. The man just spring up from some nowhere. He just be organ na lie. Lie news. Na lie o. He no dey go anywhere. Which Igbo governor dey support am? Where for one win? Atiku, Alhaji Atiku Abubakar is our in-law. He marry our Igbo sister. He marry our Yoruba neighbor. Na him marry pass. So who dem wan kill? Nobody. All those dey talk say if you hear Atiku enter, Fulani go come dey oga. Where Fulani for wan kill anybody? We no get governor for your state. How you want to kill somebody? I don talk all these things down, bro. Na Atiku na him go release Nnamdi Kanu. United Nations don talk am. Israel, oga, forget all those one, all those yeye talk. I stand before you today. Mazi Nnamdi Kanu, my brother, my elder brother, will be released by Alhaji Atiku Abubakar. E dey shock, e dey shake, e dey shake, e dey shake, e dey shake, e dey shock. E don shock you. Na we dey talk am. Atiku, Atibubu, Ati. Hello? They wait him like 10 minutes time. One? One? Royo to one. Wa royo to yati we do yo. One? Bro. He say who be your bro? You don't know your bro? Bro, who be your bro? You don't know your bro. You don't say. I say na we na dey talk am say, see, na our party na dey government. We go make sure say that country. I no dey support wetin road no dey na. Bro, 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 bro. He say the other guy say Atiku don give him money, my brother. Atiku na civilian o. See, all those pastors wey dey talk dey see vision, na say one man wey comot for nowhere come become, my brother, na next month na be the vision. If una no come bring show, if na vision no work, Ogun na go kill una, kill una, that fake pastors wey una dey do. Na go, na dem go shit for una head. We want to see those fake vision. I see many, many pastors. My brother, una come bring that vision come out o. Say na o Linus, na him go become president for where? For Facebook. See, if Linus win, well, maybe say he win for dream, not be for real life o. If Linus win for dream, I will carry my Nigeria passport. I will put fire for una present. Una say no, say this boy. I say right from that day. Now I tell una say the president of this country. Now Jonathan, they want give the president Jonathan. But they can't look the way the thing be. Now they say no. Now Jonathan, they want give Jonah. Now they want give the president Jonathan. They say me they go call Jonathan come. Me they give am president. But they can't look and say, ah, 4 years too short. Come maybe Jonathan come try to amend the constitution. They just look and say, they say now Jonathan not supposed to be president. Obi will president for where? Who they supposed to be? People wey no get PVC to vote. People wey no get voters card na they supposed to be. More than they talk truth. Una get voters cards. See o, election dey come now. Who dey, na person dey tell una truth na be na enemy. No be election dey come so. All the Hausa people wey dey for Edo State, all of them go comot for Edo State, they go go Hausa land go vote. All the Hausa people wey dey for Igbo land, 90% of them go comot for Hausa land. They dey go north go vote. How many Igbo people dey comot for Kano, comot for Lagos, dey go Igbo land come vote? E dey tell us the truth. Na noise na you want to vote, na you want to win. How many Edo people, those Edo people wey no reach 1% of the population, go comot for abroad come register? Or no be abroad they dey, or they dey for Malaysia, Turkey? How many of una go come register so una wan vote? Una dey send money. You wey dey send money, you get voters cards? Wahala, wahala, wahala. You dey send money, you get voters cards? Na im make Atiku no dey mind una. Na people wey get voters card na im dey concentrate on. Who get the voters cards na im dey talk to, no be una. Una wey dey make noise for social media, come to my village. On election day, I go show my village for live video. Una go dey see am. Wey dem go dey count the vote. PDP, power to the people. When my party dey power, I go dey campaign for another party, abi Ozuo? I am going to Nigeria on April. They say me I hide, I hide for what? When Atiku na be the president, wey don win president, who wan put me for prison? For where na? When I go reach Abuja, I go go meet my lawyer, say I wan see Nnamdi Kanu. My lawyer, me and my lawyer gonna go. Hello, village, good, thank you. I will go. You get? Yeah. Was? Serial. Ich weiß nicht, Serial. Sorry. Thank you. So I go go there. I go go there. Una go say, this boy na go see Nnamdi Kanu. Oh, bro, forget o. A little drop of water make an ocean. You see am so? So they make noise. Ba, ba, ba. Nnamdi Kanu will be released by Atiku Abubakar. No be only release am o. Nnamdi Kanu is going to be given a very big place where they will take negotiate Biafra. Igbo people are going to sit down and say, "Look, do you want Biafra or you want, what do you want? This is our country." I love Nnamdi Kanu, even though they call him different, different name, oh, bro. I am not with those people who are calling him name, oh. All those people who are insulting Nnamdi Kanu, I am not among them, oh. Even though I am not, because I am not supporting Obi, I am supporting Soludo. Soludo is going to be next president. He says Soludo want to be Obi president. If Obi be president, my Igbo people, it will be better for Igbo man not to be a president than Obi to be president. For example, that one, a man who was a governor in Anambra State, he have nothing to show for complete 8 years. Igbo people, no see am, no see wetin he do. He say when he be president, some Imo State carry first for WAEC. That one na, that one no be nonsense. That one na nonsense. Look, when our governor be governor of Edo State, Benin people no dey too much dey run dey go abroad again. They don reduce. Before, when Oshiomhole be governor, na all of us dey run comot for house. If you be governor, good governor, your people no dey run comot for house. They go dey stay home. Na now they call governor. Engage them. Farming, this, that. Okay, what are you, you will not fit do anything for Anambra State. I am not disrespecting you. I'm not following, I'm not, what do you call it in English? I am not, what do you call, I want this to come for English. I am not criticizing you because you did not do anything in Anambra State. That is not my business. But my business is that between God and man, you know you cannot win one local government in Anambra State. You know this. But when you know, but why are you collecting money from your Igbo people? Why are you collecting money from Edo people? Only these two ethnic group are the one giving you money. Why are you not collecting money from Fulani? The richest people in Nigeria are Fulani. Why are you not collecting money from Hausa people? You want to be president, but you are extorting money from Igbo and Benin. All those pastors, why are they not donating the money for you? They are only all making noise. God call us. Vision of Linus. Obi, I will see you in Nigeria. Maybe by God's grace, I will shake hand with you. Bro, but this one will not even serve as a lesson to us. I know some of our people will still continue doing, my brother, Nigeria, I don't know. I know. And they know say they no dey go anywhere, but they dey collect money. Youth, wake up. Youth, wake up. Oh. E pay me, sha. Una know, una no dey go anywhere, una still collecting the money. Oh my God. Wait, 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 wait. Presido, Presido Buhari, no give am chance o. No give am chance o. Even I get case for court on the 1st. One of my supporter wey dey support me, my lawyer say make I go bring 2,000 euro come. My supporter dey tell me say because I dey tell our people the truth, say Obi no go win president, because I dey tell people the truth, he say no go support me again. But God, between God and man, I did not collect money from Atiku or I collect money from Governor Obaseki. I am from Edo State. Our state is lacking behind. We cannot afford to be in opposition again. Mumu people. Una dey donate money o. You wey no get card to vote, you dey donate money. You know, no be ozuo you be. You no have card to vote and you dey donate money. Dey do the donation. The only thing wey God go take open una eye, no Fulani people dey follow una dey donate this una mumu donation. No Yoruba people dey follow una dey donate the money o. Na only the una dey mumu, dey mumu una sef there. If una dey talk say, "Ah, na Obi go win, Obi go win." Look that one wey dey for London, Comrade Lanti. Is a fight for Obi. I even see Comrade Lanti come out that day dey talk about Dan Obi. Comrade Lanti, wetin concern you concern PDP crisis? Are you a PDP member? I think you are supporting Obi. Why can't you go and support your Obi? Go and support your Linus. Linus Obi, next president of Facebook. Facebook president. We are coming to change the narrative. We are coming to change the narrative, bro. Nnamdi Kanu have a vision. He love Biafra land. Nnamdi Kanu is going to participate in the betterment of Biafra land. Even though when Nnamdi Kanu was in London, people were running to Nnamdi Kanu, lying against me. I am a sabo. I collect money from Oba. I collect this. Since the arrest of Nnamdi Kanu, I have never come out one day to insult Nnamdi Kanu. The only thing I was trying to do, I was trying to call, when I don't want to mention people's name, when they call me, so they say this guy is collecting money, I was trying to even try to, when I look at the way they were fighting over money, I am not going to join anybody to fight for money. But I maintain my good name. I can go to Enugu State today. Nobody will ever harm me in Enugu State. Nobody will insult me or even kill me in Enugu State. I can go to Abia State. I have a clean, supporting Atiku doesn't mean I'm enemy of Igbo man. Atiku is our in-law. He marry our sister. He have children, about four children with us. So which Igbo man will come and fight me? Because am I the only one supporting Atiku? Is the governor not supporting him? Is it a crime to support your candidate? But some of those ones that are making noise, insulting Igbo, were supporting Nnamdi Kanu, all of them switch hands. But me, I remain one lane o. I remain my lane. Gate. Ja, gut, danke. Hey, Chicago Bulls. Was? Chicago Bulls. Was ist Angebot? Ein Cappy. Ach so, Chicago Bulls. Ah, ist gleich. Wie viel kommst du? Ich? Ja. Deutschland. Aber Rumänien. Tschechien. Ah, Chifa. Hä? Romania, da? Ja, aber ich verstehe nicht. Ah, warum? Deutsch, Deutsch. Geboren hier? Geboren hier. Ach so. Mama, Papa, alles. Ich wünsche dir was. Bist TikTok? Ah, so, gut, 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 gut. Ja. Oh my God, my God, my God. My people. Me, I come say hello to. Hello, bro. Hello, bro, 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 bro. Who be your bro? Who be your bro? You don't know your bro? Na Atiku na be our bro. If you never know, Atiku Abubakar. We don already win. Okay, that's hello, my friend. Yeah. See my Africa, this African, Alex Loitida. Say hello. Hello to Africa. I say, yeah, you speak English? Yeah, No, English, sehr gut. English, huh? Deutsch, English. Ah, oh, super. Have a nice day. Thank you, bro. Thank you. Bro, bro, bro. Who be your bro? Na Atiku na be your bro. He dey shake. He dey shake. He dey shake. My brother, I say whether they swear am in, I will be there. Oh. You, my brother, they go give me ticket to where I enter there. Oh. Swear in. If Obi win, who wan go swear am in? Na all those people wey no get leg to waka, wey no get leg, wey dey donate money, na dem go go swear am in. Who wan go swear Linus Obi in? Me dey ask una. Which governor wan dey there wey dey swear am in? Governor wey no support you, na him go go stand wey dey swear you in? Abi na who? Na una wey dey donate the money? Mumu people na house. We dey check. Wike. Wike, if you like, dey fool yourself. People like the Celestine Omehia, former governor of Rivers State. People like them, what do they call this man? Oh, Celestine Omehia, Abiye Sakibo. They have great, great people from Rivers State. They be PDP. They go deliver for PDP. No be only one polling unit for one vote, Wike. You from there come dey tell the rest people who they wan vote for. You wait wetin you wan see. Wait, wait and see. You see wetin wan happen. You know say our governor talk am that day, say, he say Labour Party. Say they will, he say very soon they will run out of stream. He say Labour Party will run out of stream. You know that one mean for English. He say na river. That small river wey they dey call stream, very soon the water will finish. Gbe, gbe, gbe. My brother, if una know say una come from Edo State, una dey mumu, some of una wey dey mumu, wey dey donate money to Obi. And from now, make una no dey listen to Obi o, make una just tell una brother say, even though Obi no dey even dey contest election, make una tell una family say na PDP na they go vote for. 'Cause na the way you take win vote, na im federal government take remember you. My Edo people, make una make sure say the vote wey they wan give PDP for Edo State, e go be 90% o, because when we go dey ask, give us gelegele support, give us good roads, we no go fit ask anything o. I still dey beg my Igbo brothers o, this coming election, make sure PDP clear the whole East. Make una no allow APC to win one. Okay, that one I no go fit decide o. Make una no worry o. Thank you very much. Thank you.